Dimi, Vigji. A man drete? Benon. E cumò? A man çampe. Indevant, indevant, indevant. E po? A man çampe. Dopo? A man drete. A man çampe. A man çampe. A drete. A drete. Oh, Vigji! Dai, no sta scherçâ! Oh, tu mi fasis deventâ mate, tu! Oh, gjatut! Clamimi tu, par plasê! Oh, mandi fruts! Ah, mancul mâl, sêso rivâts a dâmi une man! Ah no, anzit no, a dâmi un voli? No, dai, judaimi par plasê, no rivi a capî nuie. Ah? Sì, a man drete. E po? Ah. Indevant, indevant, indevant. E dulà tachio, a çampe o a drete? A man çampe. Mandi gjatut! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Vigji, ma parcè mi âstu spostât il tablet prime a çampe e po a drete? Vuê ti clamarai Vigji il bastian contrari. Eco. Viodìn cui che nus scrîf vuê. Mandi Daria, o ai non Deva, o ai viodût un carton animât là che cui che al guide al è sentât a man drete e no a man çampe, come cuant che al guide gno pari. Ise une machine particolâr? Graciis. Mandi, Deva! Sigûr, forsit il carton che tu âs viodût al è stât fat in Ingletiere, li che il volant al è a man drete de machine. Forsit o podarès cjatâ une fotografie di doi agns indaûr, cuant che o soi lade a Londre. Vele ca. Viodêso fruts, ca o soi sentade a man drete te machine. Al cambie ancje il sens de direzion in Ingletiere, ma ancje di altris bandis, come in Australie, che a viazin de bande a man çampe de strade. Propit il contrari di ce che a fasin i nestris gjenitôrs cuant che a guidin. Lôr dentri de machine a son sentâts a man çampe e si movin de bande a man drete de strade. Lu saveviso che ancje i trens in cualchi paîs a corin a man çampe, come par esempli in Italie, inte Belgjiche e in Portogal, e che in cualchi paîs invezit a corin a man drete, tant che in Gjermanie, in Ongjarie e in Spagne? Ce storie, no mo fruts? Un mont dut par ledrôs. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ di cuâl stât che e je cheste bandiere. Scomencìn cuntune une vore facile. Fasêtsi judâ di un adult o di un fradi o di une sûr. Sêso pronts? Vie! Facil! La prime bandiere e jere chê de Italie. Ancje la prossime bandiere e je une vore facile. Cjalaitle ben. Di cuale regjon taliane ise cheste bandiere? La bandiere cu la acuile e je chê dal Friûl. Veviso induvinât? Brâfs. Anìn cumò di là dal ocean. Ce bandiere ise cheste? La bandiere ca parsore e je chê dai Stâts Unîts. Veviso induvinât? Brâfs! Cumò viodìn se o cognossês ancje cheste bandiere. Sêso pronts? Vie! La bandiere che o vês apene viodût e je chê de Argjentine. Veviso induvinât? Brâfs! Sierìn cumò il zûc cu la bandiere di un stât de Europe. Cuâl isal? La bandiere che o vês viodût e je chê de France. Veviso induvinât? Brâfs! Lâ ator, di Futura Edizioni. Golaine, Free and Ulli. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Lâ ator. Gjambe, pît, zenoli. Free al va a torzeon. Ce bulo che o soi! Ulli al è sul skateboard. Free al va cul tratôr. Dut a manete! Sul motorin. Ulli al è sul elicotar. Free al è montât sul vagon dal tren. Hello! Oh, oh! Un siôr al va ator pal paîs cuntun crocodil. Un vigjil lu ferme e i dîs: «Ma che lu puarti tal zoo?» E chel altri: «Sigûr, lu ai za puartât, cumò o lin al cine.» Mame, mame, ise vere che no si à mai di rimandâ a doman ce che si pues fâ vuê? E la mame: «Sigûr, Nini.» «Benon, alore mame, passimi daurman une fete di torte cu la cjocolate, par plasê.» Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Se il semafar al è zâl, no sta cori, basuâl. Se e je verde la lusute, passe pûr dant la manute. Cheste robe jo cognòs, di stâ fer cuant Sâstu cuale che e je la tô talpute di çampe? No. Ah, ma cumò o ai capît parcè che prime tu mi fasevis deventâ mate cuant che tu mi davis indicazions par tacâ la code al gjatut. Dulà isal il gno cûr? A man çampe. Duncje, man çampe e man drete. Cuale ise la vuestre man drete? E cumò jo us saludi cu la mê man drete. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan.